Ya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang. Semoga teman-teman sehat selalu dan bagi yang menjalankan ibadah puasa mudah-mudahan lancar, gak ada gangguan apapun, amin. Ya, di sini teman-teman yang kita mau tutorialkan motor emek yang ya model lama lah masih. Nah, di sini penyakitnya ada di bagian mesin karena ini posisi mati total, gak hidup sama sekali. Dibawa ke sini, ditarik. Nah ya teman-teman, kita mau tutorialkan di sini. Kita mau tangani, bukan tutorial, karena lepas ya. Ini kan sudah saya lepas memang tadi bawahnya. Di sini air radiatornya campur kayak gini, campur oli ya. Nah, belum sampai di sini teman-teman, kita lihat lagi di bagian yang lain. Masih ada yang lain penyakitnya. Kita buka dulu ini. Di sini ada suara yang aneh. Teman-teman coba didengar, diperhatikan. Ya, kayak gitulah tadi teman-teman suaranya di bagian dalam mesin. Jadi kita mau bongkar keseluruhan. Kita mau periksa apa dia penyebabnya, karena ini motor ini sudah kayaknya sudah lumayan lama nggak hidup. Jadi ini menimbulkan suaranya aneh. Jadi kita langsung bongkar di bagian silinder kop. Kita lanjut. Kelihatan teman-teman. Wow. Bisa diperhatikan ya. Jadi kita lanjut bongkar sebelah sini. Ya. Yang bunyi tadi itu di rantai klep. Ya teman-teman, sini saya lagi bongkar. Kita harus yang sini dulu. Kayaknya nih rantai klep lepas.
Waduh. Waduh. Wih. Cantiknya. Apa itu warnanya? Waduh, ini penyebabnya. Ya, di sini penyebabnya dikarenakan Pak Desel sudah bocor, sudah kalah, minta ganti baru. Terus ini di bagian apa nih, kerak olinya nih, yang jelas di bagian piston ring. Nah, di bagian ring pistonnya sudah haus. Terus yang di silinder kop tadi klep mau di sekir dan di setel ulang. Ini kayaknya masih bagus semuanya. Ini nanti kita bongkar, bersihkan semua. Nah, ini area air radiator kemasukan oli, jadi kayak lumpur. Ya, itulah, kita langsung bongkar dulu. Kita lihat di dalamnya ada apa gerangan. Aduh, mantap. Ya. Penyebabnya juga ada di bagian apa namanya, tensionernya tidak berfungsi dengan normal. Nah, nggak fungsi lagi ya, kayak gitulah. Sekian dulu video ini, kita mau lanjut nanti. Kita belikan alatnya dulu, baru kita lanjutkan proses pemasangannya.